Kwezophuhliso ngokusawujonga into yoba usomashishini yena buqu angaphuhla kanjani. Sizawuhlawula utya ke lo mcimbi sincokola ke noVuyokazi Ngaye. Vuyokazi mandikwamkele kwimbadu. Enkosi bhuti. Osomashishini bangaziphuhlisa njani bona ukuze benze ngcono kulondo umuntu enza ngayo ishishini la. Bhutsweli okwami ukuthetha ndingathi kubalulekile kakhulu into bana ezusomashishini uzidibanise nabanye osomashishini and also uzinike ithuba lofunda ngezoshishino. But ke siyayibona lento lena into bana abantu bayaspend ixesha kwi-business yabo besithi abanospend ixesha to learn skills because they don't have time, of which they are missing the most critical part of i-business yabo, because for uzukwazi uba uphumelele you have to learn i-current trends, izinto eziqhubekayo nge-business, as in maybe nale sector kuyo ujonga izinto ofuneka uzazile ngayo and external factors bakwenzeka ntoni outside. So if uhlele endlini ekoneni you won't learn those things. And also because kukhona usomashishini ophumelelayo kunawe, but if you get together with those people uyakwazi into bana nibonisane, share knowledge and information into bana ufikelele njani kulaa ndawo. And also abantu ndiyabakhuthaza into bana bazisebenzise the SMME support centers is available, because kweza ndawo you get to advice ezinye zazo you don't even pay. Apho uzodibana nomuntu nisebenzise certain tools to assess into bana le business yakho indawuni and also ungayaphi, because ke kubi nokhangelisa itye emnyameni. Sometimes it's very important to know into bana this is where you are now and then this is where you're heading, and then what are the things that you can work on okanye wenze ngazo ebusinessini. So kubalulekile abantu nyani into bana bazimisela ufunda ngebusinesses zabo and start to do basic things ezibhalayo into bana kwenzeka ntoni ebusinessini. Sometimes it doesn't even take a computer where you keep fancy spreadsheets, but you can just thatha incwadi le yakho ubhale ngepeni into bana namhlanje kwenzeka oku noku noku, ngomso kwenzeka oku noku noku. Ibaluleke kangakanani financial literacy, kwazi ngemali nokuzifundisa into yoba imali isebenza njani? Kubaluleke kakhulu bhutsweli ukwazi ngezimali zebusiness yakho, and kaloku ukhula nje uziqeshile uzawukhula to a certain point that ufuna uaccessa ezinye services ngaphandle. Mhlawumbe ufuna ebank uyothenga ibhaki yale business yakho, but because ubungagcini izinkcukacha ngezezimali zebusiness yakho then uyachaneka because you cannot prove into bana le business yakho iyaqhubekeka. So it is very important and advisable into bana start to keep records zale mali ingenayo nale mali iphumayo. And landi ikunceda naxa usowusenza izinto zakho so registered ufuneka uhoyene nezinto ezidibene nosazi, noba uyofuna umuntu oza kunceda nge-bookkeeping but you've got izinto zakho in place, iyakunceda kakhulu because ikunceda futhi wazi nexabiso le-business yakho, because xa usazi into yobana this is how much I make, then you can even be able to put a price kulaa business yakho. Vuyo, masibulele kakhulu ngengcebiso zakho. Enkosi. Enkosi bhutsweli, ndiyabulela. Ukanti ke apho ke besizama ukufumana kamacebo kuwe ke somashishini ukuze ukwazi ukuphuhla nokwazi ukukhula. Enkosi ngokuhlala kunye nathi.